arkadaşlar bugün sizinle slime yapacağız ve babam da birazdan yanımda gelecek. Malzemelerimizi şimdi size sayayım. İlk önce şöyle bir boyaksımız var. Sonra bir tutkalımız, bir kasımız, orta sıcaklıkta, orta soğuk sıcaklıkta bir su, zıp zıp zelimiz ve kabımız var, bir de etapsıtması bir tepsimiz var. Şimdi babam da yanıma geliyor ve slime'ımızı yapmaya başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar biz annemizden gizli yapıyoruz. Şimdi ilk önce boraksımızı babacığım bir kadın kaşığımıza dökeceğiz. Şöyle. Tuz gibi. Ne kadar alıyoruz? Evet, yarım kaşık alıyoruz. Ve açına atıyoruz. Karıştırabilir miyim babacığım ben? Bal arıları çok çalışıyor ama bombus arıları onlardan daha çalışıyor. Günde 18 saat polen topluyorlar. Bu da bunun rengi değişti sanki. Hem de her gün. Seracılar da bitkilerinin tozlaşmasını bombus arılarına yaptırmayı tercih ediyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuza işte boraksımızı attık. Şimdi karıştırıyoruz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bakın böyle slime olacak, böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle biz turuncu renkte slime yapacağız değil mi babacığım? Ben dökebilir miyim babamı? Buraya, değil mi? Sonunda yaz geldi. Kraliçemizin kolonisi de büyük bir ilerleme kaydetti. Tüm işçi arılar polen keselerini iyice doldurarak geri döndüler. Bu çok iyi bir işaret. Tamam. Toplanan polenler bal mumundan yapılma küçük kapların içine aktarılacak. Evet arkadaşlar, biz turuncu slime yapacağız. Şöyle. Bu da bizim turuncu boyamız. Burada biriken polen ve nektar bütün poleninin beslenmesini sağlayacak. Birkaç kaşık boraks su içinde olan suyumuzu 3 kaşık 4 kaşık falan içine atıyoruz. Bayağı bir kaşık falan atıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Evet, şimdiden kıvamına gelmeye başladı. Hindistan'da 6000 metre yükseklikte görüldükleri Baksanıza. O zaman Avrupa Alplerindeki buzullar arasında da sık sık görülür. biraz daha karıştıktan sonra bence oynayabiliriz. Çok güzel gözüküyor. Zamaya bakın. Bazı türleri kökleri Böyle gibi sayesinde sanki. olağanüstü dirençlidir. Örneğin toprak Biz biraz olarak bilinen akrabaları kolonilerini 2000 metre yüksekte bile kurabilirler. evet, kollarını Kuzey yarımkürenin her yerinde bombus arılarına rastlanır. Ama onlar çok sıcak olmayan ılıman iklimli yerleri tercih eder. Çok güzel. Çok güzel. Turuncu parlak parlak. Tabii siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Biz turuncu yapmak istedik değil mi baba? Çok gerisindeki yüksek otlaklarda Karıştırıyoruz. Kıvama geliyor yavaş yavaş. Uzuyor. Birazcık daha koyalım. Daha çok kıvama gelsin. Ama çok fazla koymuyoruz. Bayağı bir boraks Bazı yaban kullandık. arısı türleri bu koşullara çok iyi uyum sağlar ve burada yaşarlar. Bu çayır arısı o türlere bir örnek. Biraz küçük kaçmış, biraz daha büyük kasık etseydik keşke ama. Yaban arılarının pek çok türü yaşam alanları konusunda adeta uzmanlaşmıştır. Örneğin dağ ve orman yaban arıları. Bu türler özellikle çok yüksek dağların olduğu bölgelerde yaşamayı severler. Evet arkadaşlar, biz 2 kez slime yapmıştık. Ama bir tane slime videomuz bozulmuştu. Slime benim biraz midemi bulandırmıştı. Şimdi bir kez daha güzel bir slime videosu yapıyoruz. Renklerinin dışındaki en önemli özelliği kaba ve dağınık Limonata oynamak istiyorum. Ben de yoğuyorum ben abi. Günümüzde bile gizemini koruyan bu türün kolonilerdeki arı sayısı nadiren 50'yi aşar. Bunlar bir Dumbledore yuvasının içinde çekilmiş ilk görüntüler. Ne yumuşak. Bakın arkadaşlar şu zamanda. Baba alayım mı? Elime şöyle. Şunu keselim. Burada bu dağların yüksek ve soğuk yamaçlarında yaşayabilecek hale gelmek için uzun bir uyum süresi geçirmiş olmalılar.
Ormanlık bölgelerin kırtasiyelerde sayesinde soğuktan korunan başka sakinleri de var. Baksanıza slime'ın güzelliğine. Boz ayılar. Vıcık vıcık çok güzel oldu bu. Ama ellerinize bayağı bir yapışıyor. Bu yüzden ellerinize krem sürebilirsiniz. Değil mi baba? Çoğunlukla bitkilerle besleniyor olsa da boz ayı böcekleri de çok. Baksanıza şuna ya. Elime bulaştı. Ama bu çok güzelmiş. Uf. En büyük ve en güçlü ayının bile küçük bir zaafı vardır. Bala olan düşkünlüğü. Pek çok kitapta ve masallarda konu edilen bu tutku gerçektir. Gövdesi oyuk ağaçlar, yaban arıları için uygun birer barınaktır. Ayıların Oo, bu burunları çok yapışkan son derece gerçekten. hassastır. Arkadaşlar yani çok güzel bu. Yüzlerce metre uzaktan Böyle bile slime alabilir. çok güzel yani turuncu vıcık vıcık yani. Çok güzel. Biraz çabuk kıvama geldi. Herhalde biz biraz özel şeyler mi kullanıyoruz ne? Bu davetkar kokuyu üreten, Çünkü her birkaç zaman saat bal daha arıları değil. biraz çok sert sonra Bu kıvama sarılarının gelir daha yuvalarından da sonra baştan demek ki biz çıkarıcı bir bir özel malzeme falan kullanıyoruz. Çok güzel arkadaşlar vıcık vıcık. Şimdi bunu uzatacağım. Hayalimdeki uf, uf. Evet arkadaşlar çok güzel. Turuncu renginde. Tam kıvamında sanayım. Çok güzel bir slime'ımız var böyle. Turuncu mu turuncu. Çok güzel. Şimdi ben bunu uzatacağım. İsterseniz elinizi krem sürebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok yapışıyor. Şöyle. Evet. Bakalım uzatacağım şimdi ben. Vay be ne kadar çok uzuyor. Bakayım kameraya kadar getirebilecek miyim sunucu. Ay bu slime çok güzelmiş. Saklayasım var ya. Çok güzelmiş. Evet arkadaşlar çok güzel bir slime'ımız var. Sanırım tam kıvam. Evet arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Şimdi ben